Si media korte atum aphan kero parjiklo, neli along nanghumri. Neli patumi news kelang pen alangli Rajen Timung, CC Ameipur, alang neliphan nangkipu alamsi neli lamklar chipi ingtung. Alangli pulo, neliphan nangchinine ahem ta natne pulo. Lasi neli pachini kangtung abangke alangli MAC election kethur ahut alang pulo 1500 jangthu thainoi pu. Lasi la-an akachobai kethe ke neli along a-witness do. Nangkedun lor, laso ahut ke thakdak neli poisa. J.I. Kathar sir aphanta asapso pinai, Rajen Timung aphanta asapso pinai pu neli workers ta do, akhi ta do. Lalo akethenei kachobai. Lake apor kevang ahutsi hala neli along witness kedun rat atumsi alangphan kethanpo. Penke puthot neliphan nangkipu abangke voters ta ave, vote ta nangthapthe pu. Sitame neli ni penke nelitum a-group pen ko-an ne vote kethap thapthe ke nelitumsi chinilo. Lasi la voters atum ta ning oilaklo je ne vote thapthe, voters ave pu abangke alang pinchan thaplo. Lasi ko-an ne kachobai. Itum abangke alangphan ke langdam pulote inut arnam kardom ba inut arnam kam klem ahem akesar ta, o laso pen kelangdam pulote alang monit mesen ma pu sitame alangsi kachobai ke apolo. Non neliphan Lucifer pu nangki-ir. Dei, si Lucifer komatlo, latumsi chinilo. Lasi ajirpo methang Samson Teron mate Rajen Timung aphan ke Judas pu, Judas ke chinine pulote Jisu aphan silver thomkep pen kejor abanglo. Lasi Rajen Timung ta J.I. Kathar aphan kejorji abanglo. Lalo. Puthot alang pulo, ne poisa endetlo, reng nangji apot amatsi ne 1 lakh chitu pu. Laso 1 lakh kachitu ta CM sir akanghon kangjinso pen alang hem along aluhi muhi la se chelang atum ta damdam apotsi CM sir kanghonsi alangphan hem pilo, anke laso apoisa non ta hem tangte ke, aber ahem damoi tangte ta pi pulo, ne kehang pasik ong amatsi laso 1 lakh ta cheque nanglodunlo. Lasi ahem abang tangtedetlo. Te alang nephan pulo Karbi Anglong a-CM ke kadokave a-CM lo, lake BJP det a-CM le pu. Te nangtum la-ansi buji te pi apotsi BJP atangka pu, tangka along ke Reserve Bank of India si tok lapen ke adur arjan ke Mahatma Gandhi. Te nangtum pi apotsi BJP atangka nangne pu, ante non nangtum abangke sorkar apoisa pu. Lam lo lingli nangtum munthi pametha, ahut-dak pen ke BJP poisa, ahut-dak pen ke government poisa. Te nangtum ta laso atangka ke cholongbomlo, tame CM aphan rore, ne kero ajoine nangtum abang BJP dunjui pulo, dunvek pulo ke. Lalo. Lasi non ako neli along pene a-proof do je Rajen Timung ke neli along det le chobai chokai akam le klemri. Roton Terang, Panong Phangcho, lapen Kursing akehai aphan mate ko-an ne alakh choramdetsi alangphan ta non pini penap anta latum chelangselet dokoklo. Lasi group pen apoisa, hadak SSG pune, women group pune, latum apoisa choramsi a-witness abangke Kursing Timung aphansi bikoklo, amatsi alang ta preng padohuplo. Lalo, anpar ke Probin Sangma pulo, Bokolia ne Dokmoka asor ne laphan ta chobai lutlo, ko-an ne alakh ne Roko. Pen ke Arunachal MLA aphan ta ason thakthaksi Hampi Hotel along hang mesensi netum ke arlong lok phuji koila phuri apot nangcherapdun, netum regional mo ingtang lote itum chedon sana pu laso alam ta kadokave rong asor atum chinine ta tahai tame netum ke chinilo. Si la-an atangka maha poisa ke kopilo. CC along ta membership ta chirungbomlo, LA along ta chirungbomlo. Pen ke penang an collection ta alang treasurer lo. Tame sar aphan poisa palele, penang an ke ahut dak pen pelene pelene labang chini, sar atumsi chinilo. Lasi laso ateng monit aphan chobai non arong asor rongber rongthak atum ta pujolo. Tove ta nephan nangpu, ai nang ke phoprat lo bo pu anuttin ta pulo. Jongsi ne pen det a-case pute alangtum puji keso pen ke lahai alam pu. Sitame bad baki ke keso kali. Bad baki ke pine kesung kali, bad baki ke aning keme pen sponsor lo seta lahai atum aphan ta prank kipi aphan ke amen kalilo. Phone pilote ne sodet, lapu laben puloksi pilo, alang abangke kachepethe abangke APHLC pu amen pensi, a-banner pensi non abangke JI sir aphan alongsi hele batkoksi akam keklem. Labangke rat atum chini nangji, ahokpet ingsai non. Jongsi ne chokchedet pute nangtum nangpunoi vangoi, chetok nang. Neke ready lo. Confrontation aphan ne ready lo. Nangtum pisi nangpuji, ne keklem kedam akam anta ne nangchepeklangji, tangka maha ne ko-an ma nangtum aphan kepi kepipe ta ne chepeklangji. Ta nang Rajen Timung rat angno vang pen nangningje hai ma? Nang komat ma aphan ne ko-an ne amonit aphan, lasi apor doji, halatum ta apor nangklangji, halatum ta apor vangji, anke hala ahut ke nangtum chinipo je Rajen Timung amonit koson ma, lalo. Lapen ke alang non abangke nephan nangpu abangke, pelo Bongo Sena. Ne Bongo Sena ma Karbi ma ke nangtumsi chinilo, Bongo Sena ke nangmethangsi Bongo Sena pi chibikok ke, ne kosonlo Bongo Sena ke. Lalo. Pen ke dalali pu, ne to dalali ma nangtum to dalali. Dalali le pulote nangtum non pini abangke illegal mining alamsi nangtum abangke ene, monit aphan, mane, pelo puye monit aphan pamanghui aphansi illegal mining. Te hala ahut ke bang hala director of, pelo, halaso department Guwahati pen nanghanglo latum ke, Karbi Anglong noi, NC Hills noi, Dima Hasao noi latum ke license ave matro, hala pu West ahinsi arlong kephur kelok sitame la-an 60% state, 40% pu lahai chesong nangpu, chesong se pilo, nangtum inut banghini a-leader atumsi involvement dokok, arlong kelok along ta, koila along ta, ajirlo perlo, nangtumsi akam klemlo. Ako Rajen Timung pen VP Vice President ta jongsi kali pute koila committee aphan arjunoi, alangtum ningje lorlo je netum ke APHLC aphan ke per gari 500 pi pu. Te lahai poisa tangka nalo dam. Rong asor atum thangta chinilo, khei sentime ako nephan nangpu, pelo puji ke, khei alam, longri alam. Ko-anlo ne, non ne video release si, khei longri alam ne atok anu ko-anlo kethan dam nangji, ko-anlo kemum dam nangji, rong asor aphan kapakroi. Laso apot ta ne release si. Ako Rajen Timung khei contribution ko-anlo, pini APHLC vangpu, Kuki aron ahut, Dimasa aron ahut, nalo do nephan nangthantha, chetok ite vangoi. Khei kesung alam ningje ri, ako nephan bang jok amonit ta nangpu ne, Karbi kali, pen ke dak amonit kali, nang Karbi chinghon vangoi, chetok nang, komat amonit lo. Pherere, athema khei aphan non ta ne ning do, ne vilong do. Bonsitame non abangke, ne kepu kangtung abangke, je Rajen Timung asonson, a-ot adur keklem ke ne thanjok lori arni keme ahut abang klangji laso alam ta, lasi ni pharo nangchobai sitame arnisi ke nang keklem akam ke nangklangji lalo. Lasi rat atum ta Lumbajong kedamtang ahut tame alang election kethu, nephan ke arnam si nangketoi, ne manglong apot nephan ne MLC thurnoi pu kertang apot lahai ke ningje thabri, prophesize ke nangphan ahok angel pen ke ahok arnam atikla apherangke to nangphan nangthan ma, kali pulote nang rong rong along dam pilo, arnam amonit si nephan nangthan, ne manglong nang election thurnoi pu, lason kethan ta be kopilo. Lasi lason than ta be, religion pen political is totally different. Labangke rat atum ta chini nangji, lasi jongsi political pen religious abangke, religion abangke jongsi pathu pute nohok ta ledamde. Athema Karbi along ta aron kimi do, Christian do, Honghari do, lasi religious abangke, religion abangke separate binoi. Sitame o nephan ya Hemphu Arnam Jisu nangpathurnoi pu. Laso alam jongsi ningje jete lata proof do. Rong asor atum si ningje longlorlo. Rajen kevang lasonsi ningje pu. Ante koson nangputha. Nang only political motive aphan ma mate nang khei chesongvekji aphan ma mate nang poklana aphan. Lahelo latum rat atum abangke chini nangji abangke question arise tha, investigate tha, kedamtang ta alang corruption alam penang an chethanglo, je laphan ke investigate nangji ba alangphan ke audit do nangji pulo. Sitame hala alang along kacherapdun atum abangsi ulta pu, matsi audit doji, alangphansi audit doji pu. Pute kosonlo rat akam keklemji ke, rat akam kemeji ke, lasi rat akam rat chari along doji pulote rat pen mesen nangji, rat aphan pachobai bideni. Non abangke nangtum abangke BJP atum chobai pu. Non nangtum ruling le ako, power along vangve ako si la-an kachobai chokai pulote nang Rajen Timung jongsi council vangte Karbi Anglong jorjedet ma. Laso alam ne putanglo. Kali pulote la-an amonit Karbi atum ke dukpik. Choklem chodam pensi ing ibu group si halatum avi kachongsip akam si klem. Pi apotlo ne puji puke nang ko-anlo lenden kedo, nang arnisi pulo Lenden ave, preng ave ke pakala pu, anuttin ta do, netum ta do, EM CEM atum ta do, pini alon son do. Sitame nang relationship abang kosonlo monit aphan. Mane a-ok chodet, ahi langslet pu asonlo, mane meng atum asonlo, mane ahi ilote chetai kangpo kekatpo, lason ajat si nang ke keklem rong pulote, nang along rat ke kosonlo dei, nang along nangphan sponsor abang kosonlo dei, nangphan nangkerap atum ke kosonlo dei. Lasi nang along pen ke monit katbom ke kopi pulo nang ajoine pen. Lake rat atum munthi nangji. Lasi ne puji abang ke Rajen Timung abang ke bang aphan kachongthui kachobai abang ke ington ta melo pen ke dhorom alam pen ke monit aphan bai nangnelo. Lasi palu nangnelo. Government along nangtum abang ke alomso te government aphan sorsapo, alomso te government aphan ingtonpo, ako government akhi adat pulipo, ako government pen chopo. Nephan te aphrang ke nangtum si hem ta bang CEM sir nangraplo pulote Rajen Timung aphan ke. Te ne si BJP ma alang si BJP dun paphranglo. Lalo, lasi, laso tame penang an rat atum pulo. Pini ta hem tangte dan nephan 1 lakh nangpi atangka ajoinelo mati. Alang pulo la-an an ne pi-etlo pusitame apor do-i pi pipe, lasi ko-an chobai chokai abang ke arnisi arni rat atum le nangpangsai nang, rat atum le nangbisar nang, lasi la-an si neli pu ingtung abang ke Rajen Timung ma jong aning chelarle ba aning chiruire pute laso aparty ke aphrang kedamji aphan ke sungpikji ako sung mane dam paphrang un-elo, lasi neli kapachini kangtung abang lahelo. Ante nangli arnisi press meet do ahut ke Rajen Timung along 6 lakh ne ko-an atangka long nanglang pulo mati di. Lapen non abang Rajen Timung along pen nangli 1 lakh vanlo. Anke pi-etlo pusi kipu. Bad baki apoisa ke nangliphan nangli parideng longlo ma alangli nangpi atangka? Jongsi alangli along proof dote nangpaklang oi. Nangli kamatha ateng pulote non ko-an atangka lo Rajen Timung along ke long nanglang ke? Abinong et ke penang an long nangji do, sitame alang neli along record do, alang nonsi record cheselam ta hai he, neli ko-ansi receive ma receive se ma lahai ta record do. Anke preng kachehang ta dukpik, alangtum koila phurlo, koila chonghulo, koila burduilo, sitame nangthanthe, laso koila along kachesong damsi ne hadak anta, jongsi nangtum poisa nangpipe pute gari nangkailapji pu anta ne pulo. Si laso ateng preng kachehang pute na Karbi arat keduk akesung ke alam ningje ri noi. Nangtum APHLC ke khaiso aphan, tribal aphan pu alam ningje ri, ne tribal kalima, ne Karbi kalima. Ante lason achongthui abang ke akam klem nangne pusi ne pu kangtung abang. Non nangli abang pulo preng kachehang sungpik pu. Jongsi preng kachehang sungpiklo pulote laso atangka nangli kamatha ateng ke longvek nangji pu ma, mate hanghelo pado nang pusi matha pangli? Non neli ke hang sitame lake longlelo, athema totally non abang ke itum abang ke totally opposition lo. Athema neliphan pulo je BJP dunjui asap sovet akesung ta pu. Kesung alam chethan te alang ke chet ta nangphodundelang. Netum ke chelong akeng vote along alang kejun tang ta lo, alang la-an junlo ma. Ne 60 rupees ne hala Arboretum Garden along ne Hajra Forest atum along klem, alang klemlo ma. Mistri along jugali ne klemlo, arnisi 150, alang klemlo ma. Kesung alam chethan te. Lasi alang ke chet ta nangphodundelang. Ako khei along kachesong tame vang chethan nang. Lasi Rajen Timung sonson ke mane alangphan ke chinilaplo, lasi lake khei aphan ke karjap kali. Pen ke alam chotsi longri longpat alamsi ningje chot. Athema pi apotlo, ne longdetsi, ne la-an arjir ding abang kanghong abang ne longdetsi alam kedo si tinloklo. Bonsitame non ke dopik, komatne Panong Phangcho ta ho, komatne Roton Terang ta ho, komatne Kursing Timung ta ho, komatne Probin Terang, Probin Sama ta ho, Rako ta ho. Te la-an amonit atum aphan anke Rongber Rongthak ta ko-an ne SSG group. Te ramdet chodetpo, neke party amonit de, APHLC ho de. Pupo anke laso alam pen lok ke rat atum aphan palupo, anke lason thokai mokai chobai ke. Lake jongsi neli inutvet kaningje te nanglitum humri noi. Rat atum aphan arjunoi, labang latumsi nangpaklangpo. Rajen Timung koila kanghu asai keklempo, alangli individual ma mate APHLC amen pensi laso asai keklemlo? Kecheng ke non ke jo APHLC aphan attack asonsi vangjuilo. Alang personal lo damlo sitame RRJ ke APHLC lo mati. Lasi halaso mane koila alongle ta alangphan ke o party monit alang dak asapso klemlote jakong chevangpo, netum ta rengdunpo pu alam pensi alangphan isi area pilo, laso logot abangke Nagaland amonit Naga ta dolo, hala Probin Sangma lahai atum ta sob record do. ko-an kachongthui chongthui the ma. Lasi laso alogot ke nephan ta nangponlo, anparke komane Ritu ta ho, lahai atum aphan ta ponlo, amatsi arnivang si monit ta kimi hadi ponpo chithoki lote laphan turchor, ponpo laphan chithokipo turchor, lason akam lok si klem. Te lason pute kopi akhei kachinghon lo la, lalo. Rajen kini ateng pute, nangliphan 6 lakhs angbong pen ke nangpi chet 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 lo, non an ke 4,60,000 pen nangliphan nangpi-elo pu, si ko-an ahok lo. Laso alam abang ke neli cheque kedeng longlor ke, 1 lakh pen neli nangthanlo mati, CM sir kerap ahem pensi alang cheque 1 lakh nangpilo. Pen ke hala koila atum along kachithi dunsi, 80,000 phongni neli hadak pen enlo. Lalo. Tu pute 80,000 phongni pulote 2,60,000. Lasi labang ke approve ta do lapen bad baki alang kopine hisap paklang thekthe paklang nang, ako paklang thekthe te neke ene ta longlelo. Lason ta thasi alangtum a-team along ta neli penang an lenden do. Lasi halahai atum aphan ne pipedetpo, athema halatum ke non mathang ta nangpipelang. Lasi sitame APHLC atum saidelo. Non nangli kipuji pu abang ke koila syndicate APHLC atum ta klembom. Klembom lake nema si dodunlo. Jongsi approve nangte video si do, netum hadak keklem sok anta dolo jirlo pirlo netum kedo do ama ma monit mane nangpaklang labour atum ta man man ma. Ako netum keklem amonit atum ta ma ma netum ta klemlo APHLC. Kejalin abang Rajen si nangjalo. Rajen pulo nangliphan APHLC along vangthulang te nangliphan welcome pusi. Arjulongle laso alam. Pusi so aputhak nangli. Arjulongle neke APHLC puke Rajen Timung ajoine ta kali, ba J I Kathar ajoine ta kali, the latum isi ideology vanlo, khei kesunglo pu. Laso akhei kesung ke ASDC arni ta vanlo. Sang chitikrek hemprek kehang e Diphu chalo sandal pen keng pen. Nanglitum theklongji lahai movement. Si halaso movement ta isi khei sentiment si mass movement nangklanglo. Lason thakthak si non APHLC atum ta laso a-movement si ako use lo. Bonsitame neli langdamlo. Keklemji atum ahokpet ake ave, leadership crisis non pudamdet pulote. Ahok alam lo, J I sir ke mesen thekser reser. Lalo di, alang ke IAS retire lo. Bonsitame alang ke arta alam do. Arta alam do mane alang ke non 70, 75 above lo. Lasi kedamtang ta nangtum theklongji. Penang an adim ke kamek helo. Health alam lo, dawai lahai lo. Lasi kedamtang itum MP barim Jayanta Rongpi ta parliament ko-an ne chesonglo. Laso ateng chesong dam unji ma alang. Jongsi parliament along ledam ta non ningkan pho, assembly along ledam tame non ningkan si hini dolang. Te laso angbong alang. Te next leadership ke komatlo angthun ponji laso a-leader along ke, lasi ning chethe thai ave. Lasi Central team pulote constituency homosti 26 do Karbi Anglong ke. Te laso angbong ke dopet nangji, inut inut selection noi. Non ke inut banghini bangkep anta ave central team. Te det picholai unji ma latum. Lalo ning kethedam ave ke, lasi jongsi latum reform do, chikarla do pulote labang ke in future abang ke jongsi alangtum vangte rat atum doi tame laso ateng alangtum keklem pen ke inut banghini keter jo party pater pulote latum insai thekthe, decision making thekthe pulote non Angtong aphan ta langoi, ko-an arni ke chenek holo lo. Te laso angbong ta ko-an ne, bang kadokave pupo tame nang president inut ke nang decision making ke nang upor lo, nang decision en pame noi, komarli vangoi, chingvai si nang lason e chokche party ingtang ni. Athema jongsi party hai nangji pute nang at least nang moi chepangduk nangji. Kedamtang India Alliance pulo, India Alliance putame, dak Congress atum aphan chingki ke, kachingki dam abang ho Guwahati, te latum ta ning oilakji. Te nang jongsi pine kardom ahem along le dam pusitame nang moi chingdukde pati kungke te nang kosonlo hirjume longji. Lason thaksi horbong hokrok ta nang moi chingdukde pin ke kelun dam nang dengji ma. Nang dengde, te lason thakthaksi nang jongsi anghoi kangni atum pute nang badu aphan ta kebi kithi atum aphan ta nang lam ensi nang methang si decision abang ke making thek nang lalo. Nangli J I Kathar aphan ke physically fit kali mate perfect kali pusi nangli. Physical fit perfect sitame as scientifically ke, after 70, 75 ke, for some reason ke, mane monit atum ke health conscious do nangkok athema alang ko-ansi mai meeting pale dam unji. Non dak ho sir, dak ho sir pute alang ke totally, pelo pu ho, alang la-an mane energetic abang ke avedet di. Te laso angthun ke komatlo japonji ke, komat ne dolang ma central along, amahang dolang ma. O laso abang ta itum lang nangji, lalo. Abo het dong nangli ke, Arlong kelok, lapen koila kephurji aphan Arunachal, Rajen Timung tangka van ke. Komat a MLA along pensi kevanlo lapen tangka ko-ansi kevan. Labang ke, laso ajo abang ke, neli arlo an dunde kachingvai ke, sitame ok an kipi an ke, laso ahut abang ke, 18 lakhs pulo he. 18 lakhs pulo, lasi lake apor ahut abang klangji. Komat MLA ma koso a area ma ko-an atangka ma labang ke apor ahut klangji. Halatum witness ke do mati, lasi labang apor pale sina pialo. Amen paklar dak ma nanglilo, komat MLA ma? Laso abang ke non mate neli paklar kelang sitame apor do te labang ene ta klangji athema money matters mati di labang klangvekji. Koila kephur ba. Koila ke kadim si koila along APHLC atum cherap dun. So, koila kephur ke, pimiong ho laso arong. So nang ke ramen ta. Longnit pen part chot. Langmili an, Langmili pen part chot. Disobai. Disobai. Disobai pen pu arlo kelut kopi arong ne la MOS atovar kepon do mati. Hala pu alongsi do, laso video photo itum sot do lap mati. Hadak pen det si, APHLC atum tangka sanction ma along, kaprek kaprek akoila along pen kacherap do. Kaprek along abang ke neli pudamde tame dak abang ke neli methang mata choklem dun apot neli labang ke chinilo, labang ke neli thanthek kaprek adun along abang ke tame son party fund pen ke kenene abang ke labang ne chinine he. Bang nangpulo netum, koila committee pen netum APHLC aphan 500 per gari netum pilo ke. Alam bang bang jelo da, koila committee atum. Nangli pamkhala latum leader crisis. Latum leader crisis pulote non alanglitum non pamo nangli dam-i thulo J I Kathar ta la-an o ke kalilo. Pote in future atum ko-an lasting helang latum. Nangli jumjume matha, APHLC asong atum. Mane, mo pen neli pulo mati de. Leaders ke do-oi tahai, sitame halaso leaders keme ke alangtum, keponji ba klemrapetji pu ke. Jongsi ning hang pute 26 homosti pen ke pilo banghini bangthom pen na, lalo neli kaningje kangtung. Jongsi pangtang nang party pulote leaders do-olang, hang hoi, chingvai noi, lalo. Lasi crisis abang ke lahelo, neli pudam un-e, J I Kathar aphan ke bang thekser reser neli chepangbar dam un-e, bonsitame, ilitum theklongji rong, epu noi, epei noi, ephu noi, arta dolo pote kamatha kedam keklem along abang ke asapso siksak dochot lasi alang, arta lo pote lata ko-ansi mane nangjaponji alang last ba advisor po tot lum po sitame decision making non ta ave pote mo next future masi decision enji. Lalo. Patu press meet along, jongpinong kaningje do nangli, arpu kari mate finance secretary si nangli kehang. Kipidet ajoine si nangli party kache-o pu labangso pu nangli. Neli halaso ta arpu klemkle pulo. Sitame arpu crisis si neliphan IT cell along ta nangpilo, anke laso ta finance secretary ta nangpilo, Inglong Kiri committee lo hai. Lasi kali lahai ta video do bang nangkarvar nangchoro, laso apot ta video do apor do ke ne release si, lasi lalo hai. Anke arpu mane ako latum, pine convention te financial convener nangbak ponlo, laso tame netum arnisi 10,000, 20,000, 30,000. Komat APHLC asong along keklemdunsi la-an tangka, collection along. Ako chetokji pute vangoi, neli along list ta do, itum non son pini la-an arni Rongkhelan chetongji la-an a-group de, konatlo. All Karbi Anglong komatlo jat komatlo keklem ke, la nangthan APHLC atum. Te laso tangka lahai tame kosonlo. Lahailo lasi chinilor si, jongsi keme aphan chingvai nang, tangka alam derli lasi, non pensi la-an corruption pute nangmatha tha he. Non pensi la-an aso asa ingine pin pen, alangtum ke just public aphan emotional pidun ke. Arnivang si inut banghini ariso mate adon adon dam. Jongsi kali pute adon adon ta ne nangpaklang dam, tumi vang ma, tumi vangve ma pu la-an ta ne proof nangpi. Ta bang kanghon kajinso si bang pibomlo te kam klem tha he nangtum APHLC atum. Akam klem la paklang tha he. Lasi non neli ningjelo penap penap di klem-ik tahai. So nangthasi kedamtang la-an arni, pelo symbol ave si non bang ya symbol, pene latum NGO atum pene, kopilo registration det si latum ta non registration aphan kabor-i mati. Te lason ke mek prangdun bang klem mate mek prangdun pute kosonsi ningje thek lang. Lumbajong MAC along pen nangli arpu kehang dun pusi pulo ta nangliphan voter ID ke ave pusi nangliphan akoi dun lasi lapu an apot nangli voter ID ave ma? Jongsi voter ID ave pute neli kosonsi vote thap longbom ante nangthan tha. Lalo. Lasi mane lahai abang hedi, pina pina abdi ke ne Karbi kali pu dak pu, dak amonit ta kali pu pu ha. Bonsitame Lumbajong along ke original mahang kethek ke komo, non itum a-CEM sir ta dak le Rongkhang. Non nangli ta Biswanath Charali, lason ta si non hala pu konane rong kechikim ta Nagaon aso atum si ke-ong. Pine akaprek kaprek district, Dima Hasao Council. Te lahai atum aphansi jong thai nangdak Karbi li nangdak li lapu kali te nangdak longle dolo nangdak asapso nang kheti choklem lote nangdak amonit lo, Karbi te Karbi lo mati. Te laso alam kaningje alang ke division kevan lo pina pine ne, pine nang arbok thai tame ne lahai ke thang pine, mane KNG pine akam ave. Mohen nangli ipu. La inut mane risomar atum abang ke adon adon arnivang padam. Kopi aphansi la risomar mane adon adon kachiningri lo ha. Mane donation kachiningri damlo. Neli nangpaklangji, non mata ahem damte nang, ja ponthi nana si dam. Athema neli ta alangtum pulo ne Lumbajong, neli ta Lumbajong, konat nasi latum hang nama nana si dam neli ta chini thai, birta long thai ti. Te la-an si te pilo latum nangpuji. Ko komat atum lo la donation? Lake APHLC youth atum lo hai. Ini bani atum bang, hadak pen toilo, non son pen gari nang te. Lahai kerung pen long mati. Te lahai kerung pen nangtum akim mesen kam klem ra paklang tha hai. Lasi neli laso kadokave aphan APHLC aphan pupetpe, koipetpe, lasi ning choi nang nangtum son khei sentiment ne ta do, bonsitame nangtum eson sonni kechokche kechikpe kengji aphan ning hang vangve, aphrang kejaji aphan, jakong chipi aphan lahai nangtum aning hang vangvedet ajoine si pini ne lahai mane against dam nangkok lo. Lalo.